fi'n fach bod ni'n mynd ffilmo tu fas, mae mor o'r. Mae roed ni'n mynd reit mewn i'n esgyrn i chi mod. Felly mae'n neis cael ffilmo tu fewn, mae surprise bach neis dy fi chi. Fi yn mynd i wneud cacen cyflym charismatic Mrs OTT. Chi jyst twli popeth mewn i'r bole yma, cymysgu fe. Right? Con i de, fi'n mynd i weithio chi beth sydd gyda fi gynta nawr. Menyn, hanner pwys o fenyn, mewn a fe. Hynny, sugar brown gole mewn. Fi ddim yn defnyddio mixer chi'n fel, achos mae mixer, chi eisiau mynd mewn yn un ar y watcha fi'n un. Mae mixer yn mynd rhy ffast i fi chi'n fel. Fi wedi clywed bod chi ddim eisiau lot o fi eleni, ond mae'n oret, fi chi copan, chi'n bod fi'n mynd mlaen ar fi. Ond fi'n falch bod chi wedi gofyn i fi wneud rhywbeth bach i chi. 4 wy. Right? 4 wy. A wedyn ni, beth fi'n neud yw, fi'n torri fe mewn yn un. Rhaid gofyn bod e wedi mynd. Chi'n cael whiff nawr. Wel, fel arfer, bydden ni yn wisgo fe, chymod, ond sy'n pwynt, oes e? I beth? Chymod fe ddo, os amser. So mewn a fe, 4. Na ni, a hwnna'n eitha syml nawr, yna fe, chymod. Chi'n meddwl am cacen nadolig, a chi'n meddwl, o, mae'n mynd i fod yn gymleth, mae'n mynd i fod yn gymleth. Na, ti'n mynd yn gymleth o gwbl. Mae gyd chi'n neud yw, jyst cymysgu. Mae'n gormod o sŵn dy'r whisks ma, chi'n meddwl. So bod hynna. Na re, fi'n mynd i roi fflwr mewn nawr. Mewn i fe. Wel, gallwch chi sifto fel, i be, os amser. Ni mewn yna nawr. A chi'n jyst yn cymysgu, a cymysgu. Wedyn ni 1 gram o almon. Yna fe. Ni. Wedyn ar y beth fi'n mynd i roi mewn nesa nawr. Fi'n credu na roi mewn, cwn i. Yr cymysgedd yma o ffrwythau sych. A hwnna mewn mewn. Wy'n teimlo'n broffesiynol i gyd. Na fe, fi'n mynd i roi bach o gwrrens mewn yn hynny. Fi wedi soca nhw'n bach gyda hwn, rhyw fath o mulled wine punch yw e. Non-alcoholic, achos sa'n gweld y pwynt yr alcohol yma. Tostor i bwyd. Fi ffili tostor sherry, wel, fi'n mewn a fe. Na ni. A hwnna di mewn cwrrens. Chi'n gael? Fi wedi goffi gafel ar y bowle nawr, achos mae'n mynd bach yn galed. Na fe, beth sy'n ar ôl di fi, mae hanner pound o gwrrens oedd hwnna gyda llaw. Hanner pound, mae gen i pound nawr o sultanas. Na'r fwy. Honi, sultanas. Ni'n symud nawr, reit, a wedyn ni, fi'n mynd i dod i hanner pound. Fi wedi mesur ein i gyd o ceirios. Can i, mewn a fe. O, dych mas nawr. Hanner pound o'r ffrwythau cymysg, yr oren a'r lemon mewn na. Mae hwnna wedi mynd mewn. Ni'n neud yn yma. Chi'n ma beth sydd gyda fi? Mae da fi rhywbeth special iawn yr nutmeg fresh. Hwn hwn. Ges i hwn, mae Cracyr Nadolig mewn cracer. A mae fe'n gret. A mae'r nutmeg, reit? Bod nutmeg. Siwr na ni. Chi'n ma fresh. Na ni, co? Na fe. A wedyn ni, fi'n rhoi cinnamon. Bach o cinnamon. Beis daiarol, efe? Dwi'n gwybod beth yw yn gyda. A fi'n rhoi tymor bach mwy o nutmeg. Just dyfa bach mwy. Na ni. Mae dy fi lemon fan hyn, fi wedi golchi fe. A fi'n rhoi bach o lemon fyna. Right? A wedyn mae dy fi cnau a Ffrengig. 4 ons. Na re, fi'n mynd i roi sydd oren mewn. A bach o hwnna. A fi'n mynd i roi lemon mewn hefyd. Ni'n mynd yn dda ma nawr. Boes bach. Honi. Na fe, na ddigon fyna nawr. Mewn a hyn i gyd. Wapang. Lot fyna. Gret. Rwy'n rwy'n mewn i fyd. Hynna. Rwy'n bach o'r blas. Na ni, boes. Mae hwnna wedyn... Ach, mae beth fi'n mynd i fe mewn hynna. Hwn yw'r boi. A fi'n lico'r ffaith bod y menig bod y fi nawr. Fi'n mynd i fynd i'r hyn. Nawr te. Fan hyn. Ach, mae beth. Mae'n dimlad neis mewn yna. Yn diwedd e. Chi wedi gwneud un o'r blaen? Wel, gweithioch chi, mae'n werth i chi wneud. Mae hwn i gyd yn mynd i fi mewn un hynny. A fi wedi rhoi papur gwrtsain. Chi wedi clywed na blaen? Na fi. Fi newydd weld e heddi. A fi jyst mynd i wneud na. Cha? Mor rhwydd yna. Cha? A bach mwy. Yn credu bod hwn yn mynd i fod yn un da, mae fe'n
lot mwy glib nag arfer, a fi'n credu bod hwnna'n arwydd da. Chi'n bod, medde hi sy'n gwybod popeth am cygyn. Julian sioc na'r bod wylid y gygen yma. A chi siw'n meddwl, be mae'n mynd i wneud nesaf? Gwedwch y gwir. Wel, wedwch chi beth i'n mynd i wneud nesaf. Fi yn mynd i adael hwn nawr dros nos. A chi'n mynd disgwyl na chi? A wedyn ni yn y bore, dodwch y ffwrn mlaen i 110 canraf. Dwi'n mynd mlaen. Dodwch chi mewn fel hyn am 10 awr. Jiw chi'n gwybod, 10 awr. Ie. Achos beth sy'n lyflu, mae'r tŷ yn y roglu yn y nadoligedd iawn. Fi wedi gwneud un yn barod fel maen nhw'n gwneud yn y raglenni coginio yma. A wy'n tynnu'r papur yma o. Nawr, beth fi'n mynd i wneud nawr yw rhoi tyma bach o jam bricych, apricot. Marzipan yn mynd i fynd ar ben hyn. So, mynd i wneud hwn nawr. Eisiau gwneud bach o hynna. Os chi ddim yn ymlaen ar gŵr, rwch bymir marzipan yma. Gewch chi'r frustrations i gyd mas, cha? Na fydd i fi weid y beth. Reit, ni'n rolio hyn mas nawr. Fi'n mynd i rhoi'r marzipan hyn nawr. Fel coler ar yr ochr, cha? O, fi wedi cyrraedd ar ochr arall, fi ffili credu'r peth. A fi'n mynd i wneud hyn nawr, jyst i wneud y siŵr bod e'n twtsio'r top, cha? Yr icing ar y gecen, reit? Yw'r icing. Pidwch boddran ti o wneud yr icing, achos chi'n gweld y mes mewn fan hyn, reit? Mae'n werth i chi gael e o'r siop yn barod. Maen nhw'n werthu nhw mewn roli bach tidi fel hyn. A maen nhw gyd yn gweud ar y raglenni me, i just prynu fe. Mae'n rwydd. Ond byddwch yn garcus pan chi'n agor yn y gyd. Na re, mae rhaid i fod yn garcus fan hyn nawr. Slamo fe ar yma. Slames yw hwnna, fe. Fi'n bod nerfus am diwrnod drwy dydd. Wigor rolyn yma, bwrw'r gacen. Sy'n byd fel bwrw'r gacen, oes e? Hwna'r enw bach neis i'r raglen, bwrw'r gacen. Nawr, pidwch y becso nawr am y gwylod fan hyn nawr, reit? Achos chi'n mynd i gyfro fe, chi'n gweld. Gyda riban, chal? Riban bach coch. Na'r te. Con i. Riban bach coch. A na fi ryw bow bach fan hyn nawr. Chyma fi'n trial cadw pethau'n syml. Santa Claus. Dod i fyna. Wedyn ni fi'n rhoi goeden Nadolig bach fyna. Goeden Nadolig bach fyna. A wedyn ni Robin Goch fyna. Robin Goch fyna. A Robin Goch bach fyna. A wedyn ni y ceirw fyna. A na ni, dyna'r icing ar y gacen i chi. Fel mae'n y gweud. A fi yw yr icing ar y gacen yn yr eitem bach hyn. Os unrhyw gwaith, oedd e? Wahei! Licen ni i ganu chi. Nawr, fi'n gwybod bod chi'n dwlu clywed fi'n canu. Felly, yn ffefryn arall i o'r amser un y flwyddyn yw Grig a gors, bore groeso sydd gen ti, blodyn bach, brydferth iach, rwy ti'n gwenir na i, ffiol y melen dy gornel cil, boed yn dwf tra gywir, grig a gors, rwy'n fendith o'r newydd. O, diolch, cariad y jyli bob-bob sy'n fi. Nadolig llawen!